E wonnerschéine gudden Owend. No der Hëtzt vun deene vergaangenen Deeg hoffen ech geet et iech alleguerte gutt. Ech begréissen iech ganz häerzlech fir déi 125. Ausgab vum MaTV Magazin. Dat ass dann och déi lescht Ausgab virun der Summerpaus. Als éischt gi mir an den Cisma, wou 3 nei Gefierer ageweit goufen. Här Innenminister Dan Kersch, Här Député-maire vun der Gemeng Mamer Gilles Roth, Dir Häre Schäffe vun der Gemeng Mamer Roger Negri an Luc Feller, léif Memberen aus dem Gemengerot vun der Gemeng Mamer, Här Alain Becker, Conseiller du Gouvernement am Innenministère, Här Deputéierte Félix Eischen a Max Hahn, Här Alain Di Genova, Chef de division vun der Administration des services de secours, Dir Dammen an Häre Buergemeeschteren aus den Nopeschgemengen. Dir Dammen an Häre Schäffen a Gemengeconseilleren aus den Nopeschgemengen, Här Regionalinspekter, Här Generalinspekter Georges Heidweiler, Här Regionalinspekter vun der Regioun Zentrum a Kommandant vun de Beruffspompjeeën Erny Kirsch, Här Regionalinspekter adjoint Paul Hack, Dir Hären Experte vun der Administration des services de secours, Vertrieder vun der Pompjeesfederatioun, Här Regionalinstrukter vun der Regioun Zentrum Jean-François Bricher, Léif Chefs de Corpsen a Vertrieder vun de Corpsen aus den Nopeschgemengen an aus der ganzer Regioun Zentrum, léif Zentercheffen vun der Protection civile aus der Regioun Zentrum, Här Paschtouer Bomb, léif Jugendpompjeeën a Moniteuren, léif Vertrieder vun der Press respektiv vun der Pompjeeszeitung, léif Memberen aus dem Zenter Mamer, léif Invitéen, léif Leit allegueren. Als Responsabel vum Sisma ass et eis eng grouss Éier, Iech op der Aweiung vun eisen 3 neien Asazgefierer kënnen ze begréissen. Et sinn dëst, Dir gesitt se do stoen, e Kommandowon, eng Ambulanz an en HLF. Erlaabt mer awer am Virfeld e puer Wierder iwwert de Sisma ze verléieren. De Sisma, d'Infrastrukturen hei sinn de 24 September 2011 hire Bestëmmungen iwwergi ginn an ech mengen, Mer kënne soen, mir sinn houfreg op eisen Zenter an dat Equipement, wat mer hei stoen hunn, fir eben de Leit dobaussen am Noutfall zur Säit ze stoen. De Sisma regroupéiert souwuel d'Beräicher Ambulanz wéi och Incendie-Sauvetage. Mir maachen zu Mamer keng Differenz méi. Mir sinn all Member vun engem Zenter a vun engem Rettungsdéngscht. En plus kann ee soen, dass eis Memberen, zirka 75 Prozent vum Effectif, polyvalent asetzbar sinn, dat heescht, souwuel am Ambulanzberäich wéi och Incendie-Sauvetage. Eist Asazgebitt erstreckt sech am Moment iwwert den Territoire vun am Ganze siwe Gemengen mat zirka 31.000 Awunner, déi sech verdeelen op zirka 130 Quadratkilometer. Duerch eist Asazgebitt leeft och en Deel vun der A 6, wou mer och zirka 20 Kilometer Autobunn an déi zwou grouss Tankstelle vun der Aire de Capellen ofzedecken hunn, wou natierlech am Summer Héichbetrib herrscht, ouni de ganze Giddertransport a Beruffstrafic ze vergiessen. Här Innenminister, villmools Merci fir d'Kommen, well dat ass eng Unerkennung, mengen ech, fir déi vill Leit aus dem Rettungswiesen, déi hei an der Gemeng Mamer tätig sinn, déi net nëmme fir d'Gemeng Mamer do sinn, mee virun allem wat den an eise Wierder d'Protex ausmécht, déi déi ganz Regioun hei ofdecken, an d'Präsenz vun den Deputéierte Max Hahn, dem Félix Eischen, awer och vun dem Buergermeeschter aus der Nopeschgemeng, dem Al Paulus, an déi aner, déi ëmmer bei eis kommen op d'Generalversammlung vun eisem Rettungsdingschter, déi ënnersträichen eigentlech, dass déi Zesummenaarbecht hei an dem Kanton Capellen exzellent fonctionnéiert. Si fonctionnéiert exzellent, well jiddwer Gemengenautoritéite wëssen ze appréciéieren, déi vill Leit, déi net nëmmen op dëser Säit stinn, mee virun allem, wat, mengen ech, d'Zukunft vun eisem Rettungswiesen ass, dat si virun allem déi Jonk, déi doiwwer stinn. Et fënnt een net vill Leit, déi sech am engem Fräiwëllegendingscht an deem Alter do engagéieren. Dat ënnersträicht awer och déi ganz gutt Aarbecht, déi vun de Verantwortlechen hei vun eisem Service d'incendie an de sauvetage geleescht gëtt. Et war och duerfir eng Flicht, Här Minister, iwwert déi leschte Joren, dass d'Gemeng déi Responsabilitéit geholl huet, well et kënnt een och Suen anerwäerts investéieren, fir hei en nei Pompjeeskasär opzeriichten. Dat huet en erhebleche Chiffer an eisem Budget ausgemaach. Dat war, mengen ech, wa mer fäerdeg sinn, op ronn 7 Milliounen Euro, wou mer awer musse soen, wou och déi viregt Regierung zwar mat bëssen zéi, mee herno hunn se awer zougestëmmt, wou mer 3 an eng hallef Millioun Euro Subsid kruten, dat heescht 50 Prozent, wat de Stat hei matfinanzéiert huet. A mir hunn och drop gehalen, dass de gesamte Fuerpark vun der Gemeng. wat de Pompjees an d'Rettungswiesen ubelaangt, dass dee permanent erneiert gouf. An dat hei, géing ech soen, dat ass eigentlech den Ofschloss mat dem Kommandowon, mat enger éischter Ambulanz a virun allem dem HLF 20. HLF, dat wësst Dir och als fréiere Buergermeeschter, dat nennt sech Hilfeleistungslöschfahrzeug, well dat sinn ëmmer 2, 0, an dat ass fir de Volet Incendie. Ech wëllt kuerz soen, virdrun ass dat schonn ugeschnidde ginn, et gëtt och elo nach herno am Detail presentéiert, De Präis vun deem Gefier, wat mer dohanne gesinn, dat rout Gefier, deen ass, beleeft sech op 411.000 Euro. Ech wëll awer nach eng Kéier soen, dass och de Subsid, deen den Innenministère ginn huet, dee beleeft sech op 150.000 Euro, dat soll een och ënnersträichen, 6 Milliounen där aler Lëtzebuerger Frang. De Camion ass zënter September 2014 a Betrib a mir wollten eigentlech den haitegen Dag ofwaarden, fir dat zesummen dann anzeweien. Mir hu virdru gesot, dass mer géinge kucken, um 5 Auer dës Feier ofgeschloss ze hunn, an do hale mer eis drun. Dofir wëll ech Merci soen jiddwerengem, dee sech bedeelegt huet, fir dass mer dat Gefier do géife kréien, souwuel déi lokal Autoritéite wéi och selbstverständlech d'Vertrieder vun der Regierung an dem Inneministère am Speziellen. Ech wëll all dat Bescht wënschen den Leit, déi dat Gefier do am Asaz wäerten hunn, dass näischt geschitt, dass et gutt drop opgepasst gëtt an dass et deene Biergerinnen a Bierger aus eiser Regioun oder wann et doriwwer eraus sollt sinn, dann och zur Hëllef ka kommen. Herr unser Gott, du hast die Welt erschaffen und alles wunderbar geordnet. Die Elemente stehen in deinem Dienst und erhalten den Menschen am Leben. Das Feuer spendet Wärme und Licht, es schmillt das Erz und läutert das Gold. Es kann auch zur Gefahr werden für Mensch und Tier, für Hab und Gut. Segne, wir bitten dich diese Feuer, Feuerfahrzeuge, die wir heute in Dienst stellen. In der Gefahr tragen, mögen sie dazu beitragen, die zerstörende Gewalt des Feuers zu brechen, Unglück und Naturkatastrophen abzuwehren. Schütze die Menschen, die sich ihrer bedienen und als Feuerwehrleute ihren Dienst zum Wohl der Gemeinschaft verrichten. Bewahre uns vor Schaden und mache uns alle bereit zur aufrichtigen Zusammenarbeit, zur brüderlichen Hilfeleistung und zum Dienst am nächsten. Darum bitten wir durch Christus unseren Herrn. A bonne Chance mat Ären neie Gefier. Här Député-maire, léif Kollegen aus der Chamber, aus dem Gemengerot vun der Gemeng Mamer, awer och vun den Nopeschgemengen, fir d'éischt emol wollt ech Merci soen fir d'Invitatioun, fir haut de Mëtten dierfen hei dobäi ze sinn. Ech mengen, de Buergermeeschter huet et virdrun a sengem Bäitrag hei ganz kloer ugedeit an ech stinn zu 100 Prozent hannert deene Wierder. Et ass flott, wann ech op eng Plaz kommen an ech gesinn, dass engersäits e gutt fonctionnéierende Corps an enger gudder Infrastruktur ka seng Aarbecht maachen am Dingschte vum Land, mee dass awer och drops gesat gëtt, dass mer eis Jonk ausbilden, fir dass mer och Nowuess kréien an eis benevol Services de secoursen, well dat ass eppes, wat mer och an Zukunft méi wéi jee brauchen. Der wësst, dass an deene leschten Deeg a Woche ganz vill driwwer diskutéiert ginn ass, iwwer en neien Établissement public, wou mer Pompjeeswiesen a Protection civileswiesen wëllen um nationalen Niveau zesummeleeën. A ben, hei zu Mamer hutt Der dat scho gemaach. Der sidd am Fong domatter wegweisend fir d'ganz Land. An ech sinn iwwerzeegt, dass dat Beispill, wat mer hei gesinn, awer och schonn op anere Plazen am Land, kann als Modell déngen fir dat, wat mer um nationalen Niveau wëllen opriichten, nämlech eng Struktur, wou Stat a Gemengen zesumme wäerte Verantwortung droe fir iwwerall am Land an enger verstännegen Zäitraum eng héich qualifizéiert Hëllef unzebidde fir Leit, déi an Nout geroden. An ech ginn es net midd, ëmmer erëm ze soen, dass och an enger neier Struktur de Benevolat gebraucht gëtt. Jiddwereen, an ech hat et op verschiddene Plaze scho gesot, jiddwereen, dee wäert probéieren, e Modell opzebauen, wou déi Benevole an den Eck gedréint ginn, dee wäert scheiteren. Mär wäerten net nëmme kuerzfristeg, mee och mëttel a laangfristeg de Benevolat, virun allem an de Rettungsdingschter, wéi gesot, vill brauchen. Dat anert ass souwisou weder strukturell nach finanziell ze droen. An dofir ass et gutt, dass weiderhi Leit, wéi Dir dat hei maacht, hei sech an den Dingscht vun der Ëffentlechkeet stellen. Déi alljärlech Marche Gourmande an d'Summerfest am CIPA, wou de lokale Musiker Jeannot Büchler opgetrueden ass, sinn eis nächsten zwee Bäiträg. confusione, sarà perché ti amo, è un'emozione che cresce piano piano, stringimi forte e stammi più vicino, se ci sto bene, sarà perché ti amo, io canto l'inno del dolce tuo respiro. Déi néngte Marche Gourmande an och beim ganz herrlechen Wieder, wéi der gesitt. D'Leit si prett, wéi der och hannendru gesitt, fir den Tour vun iwwer 10 Kilometer an Marsch ze huelen. D'Organisatioun déi ass rodéiert, dat ass scho jorelaang, dass déi selwecht Ekipp zesummeschafft an zesumme mat der Gemeng. Service technique an och mat den zwee Portieren hei vum Schlass, dem Roland an dem Yves, an dem Konze Patrick, deen eis och hëlleft ënnerwee. Ech mengen, ouni déi Hëllef géif et net goen. Och natierlech d'Ënnerstëtzung finanziell a materiell, wéi gesot, vun der Gemeng, Schäfferot, soe mer och Merci, an all de Servicer vun der Gemeng, déi hëllefen. E ganz grousse Merci och dem Neuens Georges, deen de wierklech d'Chaîne ouvrière ass hei vun der Marche Gourmande an alleguerten. Mir hunn plus minus 20 Leit aus eiser Kommissioun, déi haut hëllefen. Ech mengen, ouni déi benevol Aarbecht géif et net goen, fir dat esou ze organiséieren. Mir hu plus minus 250 Leit, déi matginn. Mir hunn do missen eng Limitt maache mat der Umeldung, fir och nach kënnen d'Qualitéit vun der Marche gourmande kënnen ze garantéieren. An do hate mer kee Problem, fir déi 250 Leit do ze kréien, ouni grouss Reklamm ze maachen. Ech mengen, dat sprécht och fir eis Organisatioun, déi, wéi gesot, scho jorelaang arodéiert ass. An ech hoffen och, dass d'Leit, wa se herno erëmkommen no deenen 10 Kilometer, dass se och dann erëm zefridde si mat der Qualitéit, wat haut gebuede ginn ass. Wéi gesot, mir hunn op jidde Fall eist Bescht emol gemaach. An ech hoffen och, dass dann, wéi gesot, mer e gudden a flotten Dag hei an der herrlecher Sonn verbréngen. Huet d'Auer owes 8 geschloen, da gëtt am Buttek fir gläich gëtt den Hittchen opgedon a fort op Heem et geet. Nach eemol grouss Gas op an op der Kackheemelschinne verwielt, well do ginn all déi Jonk an och déi Meedercher hunn esou gär Päschtercher aus der Stad, tiptop erausgemaach. Hunn si d'Schoulbicher nach ënnert dem Aarm, da ginn si do ronderëm d'Hierzercher waarm, fir schéi Versprieche mat a blënzele mat den Aen. Sou huet déi Zort et nach ëmmer gemaach, Päschtercher aus der Stad. So Marie, kuck emol de Pier, wat ass hie flott! Gekleet. Géing keen et soen, dat hien et wier, wann hien esou do geet. En Houfert huet hie wéi e Fräsch, e Marsch wéi e preisesche Prënz. Mee sécher huet hien an der Täsch mol net fir e Stéckelche Mënz. Päschtercher aus der Stad, tiptop! Erausgemaach hunn si d'Schoulbicher nach ënnert dem Aarm, da ginn si do ronderëm d'Hierzecher Welt, ginn schéi Versprieche mat a blënzele mat den Aen. Sou huet déi Zort et nach ëmmer gemaach. Hechtercher aus der Stad. An do de Jang, deen huet et flott op senger neier Plaz. Hie kritt bei engem Affekot den hallwe Su vum Saz. Lescht wollt hie jo, denkt iech mol un, sech mat menger Schwëster bestueden. Mäi Papp, dee sot, Du Bouf, gees dunn, soss kriss du de Puppes gefrueden. Hechtercher aus der Stad, tiptop erausgemaach, hunn si d'Schoulbicher nach ënnert dem Enn, da ginn si do ronderëm d'Kierzecher Hänn. Schéi versprieche mer a blënzele mat den An. Sou huet déi Zort et nach ëmmer gemaach, Hechtercher aus der Stad. Duerfir, dir Fraleit, loosst iech soen, Winnt iech et léiwer of, an d'Groussgaass owes nach ze goen, eng Kéier op an of. Well wat dir do nach kënnt gesinn, Studenten a Schreiber als Lompen, déi an der Täsch kee Su méi hunn, soss séizen se sécher beim Humpen. Hechtercher aus der Stad, tiptop erausgemaach, hunn si d'Schoulbicher nach ënnert dem Aarm, da ginn si do ronderëm d'Kierzecher an, vill schéi Versprieche mer a blënzele mat den Aen. Sou huet déi Zort et nach ëmmer gemaach, d'Hechtercher aus der Stad. Sou huet déi Zort et nach ëmmer gemaach, d'Hechtercher aus der Stad. Merci villmools. Majo, fir eisen Heekelcours begréissen ech dann d'Jeanne Reuter, dat eis dat ganz flott hei organiséiert huet. An Jeanne, du wann ech giff e puer Wierder zu deem Cours. Jo, also ech hunn 10 Kanner gehat am Ufank, eent ass elo ofgesprongen, do sinn och zwee Jongen derbäi, déi dat ganz tiptop och gemaach hunn. An d'Kanner si ganz begeeschtert, huet hinne vill Freed gemaach, well si léieren esou eppes jo net méi an der Schoul. A si hunn elo eng ganz flott Mutz geheekelt, wou se dann herno undinn. An dee Cours war 6 mol. An dann hoffe mer, dass mer deen d'nächst Joer nach eng Kéier kënne weiderféieren am Hierscht. Jo, nee, ech mengen, a vue dat elo ganz vill Kanner de Mamer TV kucken, kréien se Loscht drop an de Wanter kommen se erëm bei eis. Oktober organiséiere mer och e Cours fir Erwuessener an dat gëtt och ganz flott, mengen ech. Also ech entweder fir Anfänger, déi nach guer keng Idee hunn, kee Crochet an der Hand haten, oder et kënnen awer och schonn déi e bësse kënnen, da musse mer vläicht se deelen, wa se schonn e bëssen Idee hunn, well déi schonn e bësselchen heekele kënnen, déi kënne jo och schonn méi avancéiert Saache maachen. De Marcel Schmit, President vum SICA, seet eis elo wat et Aktuelles beim SICA gëtt. An dono bréngen d'Kronemécken eis Emissioun musikalesch op en Enn. Aktuelles vum Zica, Wat gëtt et méi aktuell ass wéi d'Offallwirtschaftsdate vum leschte Joer, d'Joer 2014. Mir hunn d'Bilanz erstellt, well dat muss mer maachen am Numm vun den 8 Gemenge fir den Environnement. Déi 8 Gemengen, fir déi Leit déi et net solle wëssen, dat si Bartreng, Garnech, Kielen, Käerch, Koplescht, Mamer, Simmer a Stengefort, déi Member vum SICA sinn. Mir si mëttlerweil op 35.000 Awunner an den 8 Gemengen, en Zeechen, dass hei an eise Gemengen eng gewësse Croissance ass, wat eis als SICA virun Erausfuerderunge stellt. Dat heescht, mir musse probéieren, dee bis elo gudde Service och weider bäizebehale fir déi nei Awunner. De Succès kann een och moossen un der Unzuel vun de Poubellen, déi am Ëmlaf sinn. Mir sinn entretemps am Ganze bei 30.000 Poubellen, déi an den Haushalten dobausse stinn. Schonn zënter 1992 huet de SICA déi gréng Poubelle, eppes wat a ville Gemengen nach guer net besteet, respektiv elo eréischt agefouert gëtt. Mir hunn ausser där grénger natierlech och déi gro Poubelle, wou alles dat drakënnt, wat net ka verwäertet ginn, dat heescht, dat geet op de Sidor, fir verbrannt ze ginn. Mir hunn déi blo Poubelle agefouert fir de Pabeier a mir hunn zënter 3 Joer déi giel Poubelle fir d'Fläschen, fir d'Glas. En anere Chiffer, deen impressionant ass, ass deen, deen eis weist, dass vun do un, wéi mer hei an eise Gemengen de Verwiegesystem agefouert hunn, dat heescht, dass d'Poubelle gewiehe gëtt, hu sech d'Quantitéiten an där groer Poubelle halbéiert. Dat ass impressionant An en plus kann ee feststellen, dass zënterhier trotz der Croissance de Chiffer praktesch nach ëmmer dee selwechten ass, den Tonnage nach ëmmer dee selwechten ass. Mir mengen, och dat wier e Bewäis, dass dat mat dem Weie fonctionnéiert an dass dat richtig a gutt ass. Am Joer 2014 hu mer 17.000 Tonne Müll agesammelt. Déi 17.000 Tonnen, déi setzen sech folgendermossen zesummen, 32 Prozent sinn op de Sidor gaange fir verbrannt ze ginn, 6 Prozent ass Hackschnitzel an déi sinn enger thermescher Verwäertung zougefouert ginn, 21 Prozent sinn an d'Biogasanlag gaangen, 27 Prozent si Materialien, déi hei recycléiert gi sinn. 13 Prozent sinn an d'Deponie gaangen, dat ass Bauschutt haaptsächlech, an ee Prozent Superdreckskëscht. D'Gesetz vun 2012, d'Offallgesetz, gesäit vir, dass 2020 50 Prozent vum Verpackungsmaterial muss recycléiert ginn. Eng gutt Nouvelle fir Iech, léif Bierger, an dat well Dir matmaacht, hu mir schonn elo 56 Prozent. Also kënnen d'Responsabel vun deenen 8 Gemenge berouegt sinn. Mat Ärer Hëllef wäerte mir awer net eis op deene Lorbeeren ausrouen a mir wäerten och an Zukunft alles maachen, fir Iech d'Moyenen ze ginn, mat eis zesummen déi Chifferen nach ze verbesseren. Wou wëllen d'Männer an d'Wirtschaft goen? Bei ons am Dierfchen, bei ons am Dierfchen. Wou richt d'Nachtloft sou gutt no Land? Wou huet een Häerz mat vill Verstand? Bei ons am Dierfchen, bei ons am Dierfchen. Wou trëfft een op der Keelebunn owends op de Paschtouer hunn? Bei ons am Dierfchen, bei ons am Dierfchen. Wou huet dann nach jiddwereen gutt Zäit? Wou gëtt kee Stress an och kee Näid? Bei ons am Dierfchen. Laach, drénk, sang an huel dir fir d'Liewen Zäit. Laach, drénk, sang, dat ass besser wéi all Sträit. A mir soen, wa mir ausenaner ginn, dass mir ons an onsem Duerf erëmgesinn. Wou léisst deen hei keen Hung bestoen? Wou wëll den Medek eng hale goen? An all Dierfchen, an all Dierfchen. Wou treffen sech déi Jonk an déi Al, wéi fréier op dem Kiermesbal? Bei ons am Dierfchen, bei ons am Dierfchen. Wou bréngt der nach d'Musek mat Geschéck déi gutt al Zäit fir ons rëm zréck? Bei ons am Dierfchen. Bei ons am Dierfchen. A wou läscht de ganze Pompjeesveräin de Bram mam Béier, Schnaps a Wäin? Bei ons am Dierfchen. Lach, drénk, sang an huel dir fir d'Liewen Zäit. Lach, drénk, sang, dat ass besser wéi all Sträit. An mir soen, wa mir ausenaner ginn, dass mir ons an onsem Duerf erëmgesinn. Dat war et fir haut. Den Mamer Fernseh geet wéi all Joers an d'Summerpaus. Mir gesinn eis pünktlech fir d'Rentrée de 15 September erëm. Ech wënschen iech e schéine Summer, bleift gesond a bis geschwënn.